Hnub no peb tuaj ua si nram Aite nram no na. Hmo no yog Valentine's Day na, peb tuaj noj buffet los yog tias tuaj noj zaub mov nyob rau hauv ib lub lab plab tawg ces tam sim no peb tab tom yuav nce mus noj zaub mov na. Tab sis peb tseem los yuav tsom iav, tsom iav rau tas ces ua rau yus lub qhov muag pom kev na, es peb tseem los xaiv tsom iav na. Niam, nej yuav puas tau laib os? Nej yuav puas tau laib tsom iav? Koj yuav puas tau laib tsom iav? Koj yuav laib lub haum koj los? Koj niam lub tsis qhab nyem os. Npawb dab tsi na? Peb tseem xaiv tsom iav, ib lub tsom iav rau kuv niam, ib lub rau kuv txiv. Yog cov tsom iav es pom pom kev na. Es nkawd laus lawm ces yuav cov tsom iav es pom pom kev rau nkawd ntau. Ho Foom tsis yuav na, tab sis nyab yuav ib lub tsom iav thiab. Kuv txiv yuav ib lub, kuv niam yuav ib lub. Tshuav Foom wb tsis yuav tsom iav, wb lub qhov muag pom kev tseeb dua lawv cov. Ces kuv niam peb pais na. Niam, nej mus mua dab tsi os? Nej pais noj buffet los? Ces tam sim no peb tab tom pais noj buffet na. Peb yuav mus noj buffet, noj kom tsaug tsaug ces peb mus txog tsev peb pw lawm xwb.